하게 디니 lembucherawo Tiprasarongni thancha Tiprasarongni Bubagrano hamjangma phunugirika te Bubagrabo amono tuino je thancha te Tiprasarongni je hamjagmani amono tui je lembucherawo amsuk kwbangma burung Tiprasarok rally khalimani bo post khlaikya Facebook o jagao Tiprasarok Bubagrano busukka hamjak je bini manthai soktai Tiprasarongni bagi san tongmani Tiprasarongni bagi bo samung khlai tongmani amo joto Tiprasarok saimanai bono logi rwo tomani bagi himale mokol bai thangno nugui tongo chung chini Tiprasarok kwbangma deprived khlaijak tongmani je o jagani majority borok bai borok khai tebo chasani chawo nogrok bo tebo dalan tango Tiprasarok tebo kri yang Tiprasa baksa buksuni eta hanjangnai rogo Tiprasarongni tuino hamia sanai kwbangma minister montri manbo Tiprasarongni tui kuno samung khlaiya Tiprasarongni scholar sibriya kwbangma Tiprasa student rok roman script sani tongmani amono borok chajagya selengjago seleng kok borok sawo Tiprasarongni bagui Bubagrani bagui chini lai bumangkha Bubagra bai kringjak tabuk je Bubagrani mung tongo je Bubagrani mung kasajagui tongo amti khenyo chini Tiprani je laibuma tongmani amo joto borok Bharat haktoni borok je sinimani Bubagrani je o chini o jago busuk joratike laibuma kcham huijak tong hne chini Tiprao Tiprasarokni no amo story heke laibuma history hne sinijaknani amo tabuk Bubagra Tiprasarokni kok sawi tongma bagise je Bharat haktor gnangei amo sawi Tiprasarokni no o Tripura hnei haya hangake sawi mangla khamu je kwbangma je o jagao majority tongnai borok rok dofarok borok bongni sihni segi khikamu naifana naidi tabuk chini Tiprasarokni kwbangma laibuma rok borok seknani nai tongo identity rok seknani nai tongo kokhai bongni no tongnai identity rok bongni seknai goria rok kwbangma jagao amte hai je phunukmani a jagao bongni je culture dawoi mix khlainani chesta khlai tong Tripurao hake amrok noroktam sanai kon phano kok thai kre aro hake je Bubagra songno hami sanai rongni tiye amono je sanai norok Tiprasarok 99.9% no kwbangma roman script je sanlai tongaimani borokno bahai hamia saiman norok ngaka Tiprasa na onyo tamni bagi himale Tiprasan tetei Tiprasani birodi kok sawi tonghakai norok no tam hnai dalal da hnai na tam hnai ama ang salia lukurok se sasinai komini bising tinorok sadi amte hai borok rokno tam hnai nana Sini Bubagra already price baca senjata baik running अवस्था री तो निबसिनु Bubagra अवस्था में थांगै न जों चालौनाय sini Bubagra baik चालौनाय kai Bubagra baik चानाय sini Bubagra अवस्था सौइकै न जों sini रेली न सल्पै मांगाय अब के बाद जाना पड़ेगा हट के चले अब बात कर सीधे डॉक्टर से प्लान लाइन हाँ चलो ini tempat di sini tolong pai deh. Ini tempat di sini tolong pai deh. Pohon pura Bubagra, Jinnawa Bubagra, Mandara Bubagra, Ate Hapunga Bubagra, School College Bubagra, Yangra Tigi Bubagra, Bubagra Bubagra. Asing pathor Bubagra, ate hapar Bubagra, Bubagra. Ini tempat misi lo tole pai deh. Ini tempat misi lo tole pai deh. Sini tapi mata na sana bagi jengke bono kiri ya. Sini mata na sana bagi jengke bono kiri ya. Sini tapi na mata sana bagi jengke bono lagi ya. Di Pramotari Horselai. Bubagra Horselai. Wai dia Horselai. Di Pramotari Horselai. Di Bubagra Horselai. Di ASB Horselai. Asal pator Bubagra. Asal pator Bubagra. Ate pator Bubagra. Kolej sekolah Bubagra. Bubagra. Ini tempat misi lo tole pai deh. Ini tempat misi lo tole pai deh. Pai deh.
Bubagra, ayo, waktu. Bubagra, ayo, waktu. Bubagra, ayo, waktu. Bubagra. Asing panjang Bubagra. Mohon purba Bubagra. Sinau Bubagra. Mandaya Bubagra. Bubagra. School college Bubagra. Hatay Habong Bubagra. Bubagra. Terus kena titi di semua di perabatan kapal yang benar. Zoto bang lo nak koi nai, kisah slow am desi. Zoto bang lo nak koi jawa, kisah aste kaya, kisah truk kaya thang lai nai. Sini bang di distance nai bisit rikha, sering nai thok ke thang lai nai Zoto no, Zoto bang